Anai mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, hrơi anai lĕ jing ayŏng Ama Kem ngui hăng tơdeh Ama Lan mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Dŏ gah Raleigh dih, ñu ngui pơ anai hmâo djru brơi kuai ană ƀôn sang Dêga ta dŏ anih čư̆ Thái Lan anai ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn ayŏng adơi ta dŏ anai hmâo lu tơlơi mơak, anŭn tŭ jum tơlơi hmâo tơlơi sang anŏ ayŏng Ama Kem lĕ. Hmâo blơi hĭ apui ia mih mơñum lĕ pioh mông bit. Tôm klôm ayŏng adơi ƀôn dŏ sang ta dŏ Thái Lan hmâo hơ̆k mơak kơ hrơi pha braih mĕt wa. Anŭn tơlơi anai lu mơnuih ta ƀuh nao pơ rơngiao samơ̆ rơka ka hmâo glaĭ ôh, anai ñu mơ̆ng anai pơ anăp lu yơh ayŏng adơi ta glaĭ. Čuă ngui ta tơnap tap tơdah ta dŏ sui ƀơi anai mĕt wa. Anŭn cộng sản lĕ ñu ƀuh ta ñu hil biă mă yơh, tơlơi ta gum gôp. Ñu kiăng ta pơkah dơ̆ng ta, pơhil dơ̆ng ta anai cộng sản ñu kiăng. Tơlơi gum gôp mơsĕ anai ñu hil. Ñu lĕ ta ñu chống phá ñu, ñu lĕ chia rẽ ñu, ñu lĕ. Bơ ta gum gôp lĕ ta chia rẽ dơ̆ng. Ñĕt ñu sơkơi anai nao gah Dak Lak anai, arăng lĕ kơ khủng bố ñu anai. Ngày 11 tháng 9, ñu ta mĭn cầm đầu arăng lĕ anŭn. Anŭn mĕt wa. Khủng bố đa Yuan lĕ kơ gơ̆. Ta lĕ khủng bố kơ đe. Rơngiă YouTube, huă sơi kơ đe, mơñum ia kơ đe mĕt wa. Hiư̆m pă wa ñu arăng lĕ khủng bố anai, hiư̆m ih hmư̆, kial mơ̆. Khủng bố djơ̆ lĕ mơ̆ wa ñu. Kâo mơ̆ mă, mơ̆ mĭ djai lĕ, mĭ mă kâo. Anai. Khủng bố khủng mĕ djơ̆ lĕ. Khủng bố hĕ. Khủng bố khủng mĕ djơ̆, đây là khủng bố, dŏ phung parat parai anŭn mơ̆ kâo thâo ngă ôh. Ti mơ̆ phao ngă YouTube đuč kâo. Khủng mĕ djơ̆, khủng bố djơ̆. Djơ̆ mơ̆. Hiư̆m pă tui ih pơmĭn, mơ̆ng anai pơ anăp, tơlơi phiăn mơ̆ng anai pơ anăp Yuan iâu phương hướng anŭn ta dŏ anih tơ Thái Lan hiư̆m dŏ đơ nao ta anai mơ̆. Ƀôdah tơbiă đuaĭ mơ̆ng anai. Sa lĕ, ta anŭn lĕ ñu pia Aê Diê lĕ kơ ƀuh srăng hmâo kâo srăng brơi tơlơi čang srăng ƀuh. Drơi hmăng mơi arăng tlaih, drơi arăng srăng tlaih wa ñu, drơi nao pơkŏn. Dua lĕ Yuan ñu tơjuă đe snei djăp pô ngêñ ai kơ Yuan. Yơh, yơh. Mra lŏ mơnah ñu wa ñu. Mra lŏ mơnah, pơpô lĕ. Lŏ tơ ñu djai. Mơ̆ dưi ư ôh, mơ̆ dưi ư ôh, krăn ñu dih kơ lĕ, kŏ ană sô riêng, kŏ ană sô riêng, mă lŏn, čŭk pưk sang, mơ̆ lŏ dưi ư ôh. Kâo ƀuh ăt snăn mơ̆. Bơni ih lu wa yơh. Ơi Adai pĭt ih, hmăng Ơi Adai djru ih, lĕ ră mơ̆ ană ih kơ dih mơ̆ng anai pơ anăp ñu truh pơ anai. Lĕ wơ̆t ih nao tơ čar rơngiao hiam mơ̆, bơni ih lu. Hă? Pơ anai lĕ, mơ̆ ană ñu pơ anai lĕ mĕt wa. Mơak mơ̆, tơlơi anai. Bơni ih lu hă? Ok. Anai ayŏng adơi ta ƀut ƀat lĕ pla dŏ anih čư̆ Thái Lan anai ngui ngor. Rê bưp, ngui hăng mĕt Ama Lan. Đing Ama Diêu, mă bruă, Ama Diêu, Ama Duyên. Ama Diêu. Tem tăm. Anai ñu truh dih, anai truh dih. Mĕt Ama Lan. Hiư̆m pă ih lăng ană ƀôn sang dŏ anih čư̆ Thái Lan anai, hiư̆m pă ih pô kiăng tơ ih ƀuh hơdră tơlơi mă bruă mơ̆ng anai pơ anăp ñu arăng pia đuaĭ abih mơ̆. Ƀôdah arăng kiăng pia Việt Nam dơ̆ng tui ih ƀuh. Tui kâo ƀuh lĕ, kơnuk kơna Mi, năng ai ñu hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆n năng ai ñu, mơ̆ čar ta. Ƀiădah mơ̆ng anai pơklot lu, lĕ arăng mă bruă hơdră, ta lĕ pơ Việt Nam, lu Yuan ngă sat. Tơlơi djai ta. Tơlơi sat, Yuan ngă. Năng ai ñu čang rơmang ta yua lĕ Ơi Adai Mi, Ơi Adai lu, lu mơ̆n. Kiăng Ơi Adai mă pran jua ƀing kơnuk kơna Thái anai, kiăng thâo wai lăng pơ ta, wơ̆t kơnuk kơna Mi, thâo wai lăng pơ ta kơnơ̆ng kơnuk kơna Mi yơh, Canada, kơnơ̆ng Phần Lan, Úc, čar Úc yơh, jing ñu tŭ jing ñu. Mă čĕ čan mơ̆ng ta, čang rơmang ñu yơh. Ơi Adai mă pran jua kiăng thâo pơkra pơhră mă arăng ta, ta anai. Yơh, yơh. Bơni ih lu. Tui mơi dŏ pơ Thái anai lĕ mơi hmư̆ pơ nao pơ Mi dih lu tơpul hiư̆m pă ih ƀuh dih. Đa lĕ tơpul dih tlaih, đa lĕ tơpul dih pơtlaih, tơpul ƀiă ƀai pơtlaih ană ƀôn sang Dêga, Dêga ta biă mă. Brơi rĭm čô ƀing ta ĕp čem yơh. Amăng YouTube, lĕ năng amăng bruă ngă. Ta hmâo gŏp mơ̆, ta mă bruă anai. Amăng YouTube, social lĕ. Lĕ mă bruă, ƀuh mơ̆n lĕ dŏ sang, ta ƀuh mơ̆n brơi rĭm čô ƀing ta ƀuh mơ̆n hăng bĭt yơh. Yơh, yơh. Bruă anai. Rup ƀing ta či bruă ngă hmua ta. Tŏ kơ amăng bah ta lĕ nao pô ta ƀuh ôn. Yơh, yơh. Yơh ôn. Či ñu hiăp, ñu ngă. Yơh jing mă bruă brơi rĭm čô ƀing ta ƀuh mơ̆n hăng bĭt. Tui ih anai, ih lui bruă hmua ih, lui bruă công ty ih, lui bruă kơnuk sang anŏ ih, ih rai pơ Thái anai. Tui ih ƀuh abih bang ană ƀôn sang tơdŏ pơ anih čar rơngiao anai ñu hmâo rơngot mơ̆? Tui ih, tui tơlơi pơmĭn ƀing ih. Rai pơ Thái ñu hmâo tơlơi rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang tơdŏ pơ Thái anai? Hơi kâo pơmĭn ană hmâo mơ̆n tơlơi rơngot, tơlơi ană rơngot mă biă, ană rơngot lu anŭn. Hmâo mơ̆n, hmâo lĕ hmâo. Yơh, yơh. Anŭn ayŏng adơi ah, ih ƀuh laih tui mĕt Ama Lan, tơlơi yơh tơlơi abih bang bruă anŭn hơdră kơnơ̆ng ta kơnang Ơi Adai. Yua lĕ Ơi Adai, lĕ Ơi Adai mă bruă pran jua kơnơ̆ng kơ čar Mi. Laih dơ̆ng tui djru kơ ta, laih dơ̆ng lu bruă hơdră mơ̆n anăp ta ƀu thâo ôh. Anŭn yơh, tui hăng tơlơi prăp mĕt, hrơi pơanăp dơ̆ng. Lu mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao, hmâo tơlơi yơh tơlơi ră ruai. Ană ama kâo anŭn. Ama ta anŭn. Ơi Lư anai. Ama kơ pô. Ama nao kiăng lŏ ama. Nao kiăng lŏ anai lŏ. Ơi, keh anai, keh anai ñu dŏ anai. Nao kơ anŭn lŏ ama. Ri, ri, mă kơ anŭn anai, nao kơnang kơ dih anai. Nao kơnang ih lŏ. Nao, nao, nao lŏ. Nao, nao. Mă čin, mă čin. Mă čin, mă čin. Anai mĕt wa. Bơni ih lu anai kâo kiăng tơña ih biă hiư̆m pă lĕ, tui ih ƀuh tơlơi hrơi anai lĕ, ƀôdah anai mơ̆ng anai pơanăp hiư̆m ƀơi, tơlơi ta dŏ mơ̆ng Thái anai. Ih hmư̆ laih tui Ama Lan ră ruai hơnai kơnang kơ Mi. Tơlơi iâu laĭ Ơi Adai kiăng kơ mă bruă tlaih kơ ta anai anai, hiư̆m pă lĕ tui ih. Ta ƀuh yơh, anai sĕ si mĕt Ama Lan lĕ anŭn. Ñu hiăp, ñu ngă anŭn. Pô anŭn ta ƀuh. Ñu hiăp đôč. Ta ƀuh đa. Anŭn ta ƀuh lu laih. Yơh laih. Ta lĕ mơnăn 3, mơnăn 6, anŭn sĕ si lĕ pô, lĕ jăp mlô anŭn mĭ. Kâo lĕ klum ban tŭt hil kâo lăm yơh. Hil kâo đôč. Hmâo yap mlô kơ tơpul kơ ta mơ̆n lah. Ñu lĕ mơnăn 6, mơnăn 6, mơnăn 6 ñu yap mlô anŭn. Anŭn kâo lĕ mĕt wa anŭn gleh đơi kâo lĕ. Wa mơ̆ jing kâo. Pap đơi mĕt wa ta anŭn. Anŭn kâo ƀu ră lĕ ƀăng kăn anŭn, ră lĕ anŭn, hrơi anai ta hăp hăp kơ ta anŭn. Mĕt Ama Lan anai hrơi truh pơ Thái Lan anai. Anŭn anai, kâo tơlơi anai anŭn, 10.000 čô, 20.000 kâo čô mơnuih pơ Mi dih anŭn. Mơ̆ hă čô ta čô hrơi anŭn, ƀiă lah anăk Đêga hrơi čuă sưn mơ̆n lăng, dŏ pơ Thái Lan anai. Ƀiă lah mơ̆ ôh, mơ̆ truh hrơi anai, sĭt anŭn ta ƀuh mĕt Ama Lan hrơi anŭn kâo. Mơak ơ. Mơak ơ. Hăp mơak săng mơak. Čuă hăng ak ñu truh hrơi bơni čuă ta, brơi brang păč kơ ta, ƀing ayŏng adơi pơdip, ƀing phung sang Ơi Adai lăm dơ̆k rih, thâo pơgop, thâo khăp, ta ƀuh anŭn hăp mơak anŭn. Truh bơni anŭn, anŭn lĕ anŭn. Kâo ƀuh anŭn sĕ si ƀing mơnăn, yua mơ̆ huă sai. Či khu mơnăn, thu mơ̆ hŏng anŭn, či mơ̆ prăk ôh. Ƀiă dah pơgop čuă biă, čuă biă, biă anŭn sai jam, yua mĕt Ama Lan ƀơ̆ng huă. Sai jam, kâo mĭn anŭn. Yuan lĕ rất là cảm động, anŏ tơlơi khăp. Jing khăp tă kơ Ama Lan, Ama Lan anai đại diện, sĕ si Yuan anai đại diện anai mơ̆ng đi trŭn hrơi tơ anai. Ta ƀuh ling lang ơ. Sĕ tơ anai anŭn ta ƀu mơ̆ ôh. Sĕ ñu Ama Kem ñu mơ̆ thâo anŏ ñu mơ̆ tir tir. Tơ bui anai, anŭn lĕ anŭn ngă ƀơ̆ng huă. Kơ mĕt Ama Lan anŭn čang brơi Ơi Adai tuh glaĭ kơ Ama Lan, či čang sang anŏ ñu. Čang mơ̆ kơ sa pơđăp nang, wơ̆t sa pơđăp wơ̆t sa mơ̆. Ta tŭ jum anŭn ta mơ̆ng anŭn ta. Ta tŭ jum đôč ta anai. Yơh, yơh. Anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ Ama Lan, bơni kơ ƀing ta, ƀing ta, ƀing ană Jrai ta dŏ pơ čar Mi dih, thâo mơ̆ tơlơi pơgop. Tơdang thâo lu, lu, gop lu, anŭn lu hluh hĭn. Tơnap anai tơdah mơ̆ hră mơar, ta ră ang eo čang kâo lĕ anai. Anăk Jrai ta pơ dih ñăn yơh. Ñăn ta truh pơ dih anŭn, ta dŏ gum hrŏm, mă bruă hrŏm. Yơh, yơh. Dŏ hrŏm, bơni ñu čang brơi Ơi Adai ruah ta sa čô pơtlaih. Sĕ si đưm lĕ Ơi Adai pơtlaih mơ̆ ih anŭn, anŭn pơtlaih. Ƀing Israel dŏ hlŭn kơ phung Êjip 400 thŭn anŭn. Kâo tăng pơtlaih, pơtlaih yơh. Hăp lĕ. Anăm ƀu mĭn ngă hlŭn mĭn tam ta anai tha mơ̆ kơ anai. Yơh, yơh. Anŭn. Bơni ih lu, lĕ bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih. Tui gơmơi quay rup anai, sem rup anai. Tơ Ama Lan, laih dơ̆ng ih Thanh Iông, ih Thanh Iban. Tơlơi yơh tơlơi kơ bruă tơlơi kơnăp kơ ană ƀôn sang, ană ñu abih bang bruă tơlơi čang rơmang yơh, ană ƀôn sang mơi dŏ tơlơi kơnăp anai ƀuh. Sa čô ayŏng adơi mơ̆ng Mi dih trŭn mơi hŏk mơak mă. Jing tơlơi anŭn mơi thâo krăn. Jing bruă ta hmâo đôč đôč ôh. Tơdah dŏ mơ̆ pơ Mi dih ôh hmâo trŭn pơ anai jing bruă ta ñu tơdu yơh. Anai mơsĕ tơlơi ia, anŭn, ajik, arŏ anŭn krăp ia hơjan. Anai hmâo ia hơjan, ir ur yơh. Anŭn mĕt wa, bơni tơ ih hŏ, ih tăng video, gơmơi quay, mơi bưp abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla, gơmơi dŏ anih čih anai. Bơni ƀôn sang.